Katanya dalam hadis Nabi Muhammad SAW, beliau bersabda, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, sebaik-baik kamu adalah yang belajar Al-Qur'an dan juga mengajarkannya. Dengan demikian, belajar Al-Quranul Karim merangkumi kepada membaca betul makhraj hurufnya, tajwidnya. Belajar Al-Quranul Karim menghayati maknanya. Hak Al-Quran itu dua. Yang pertama dipelajari cara bacaannya dan pemahamannya. Yang ketiga aplikasinya. Yang kedua adalah mengaplikasikan Al-Quran dalam kehidupan. Oleh sebab itu umat ini adalah umat yang mesti menterjemahkan Al-Quran melalui perbuatan mereka, supaya Al-Quran dapat dilihat melalui perbuatan orang Islam. Rawahul Bukhari. Katanya barang siapa yang membaca Al-Quran dalam keadaan dia mahir, yakni dia belajar Quran sampai dia mantap bacaannya, sebutannya, tajwidnya, ya kan, lagunya, katanya taghannaw bil Quran, berlagulah kamu di dalam Al-Quran, perintah daripada Nabi SAW. Walau demikian dilarang untuk melampau. Jangan sampai tujuan membaca Al-Quran hanya lagunya. Sedikit mengambil ulasan dan ringkasan daripada tulisan Al-Imam An-Nawawi yang bertajuk At-Tibyan fi Adab Hamalatul Quran, yakni penjelasan kepada orang-orang yang membawa Al-Quran, yakni yang membawa Al-Quran di sini pada dasarnya semua umat Islam wajib belajar Al-Quranul Karim, bukan hanya pelajar tahfiz sahaja, tapi semua muslim. Disebabkan oleh karena Quran adalah bimbingan manusia untuk kenal kepada Allah, kenal kepada Rasulnya, kenal kepada tanggung jawab dalam hidup, kenal kepada akhirat, kenal kepada iman, kepada neraka, syurga, hisab, semua ada dalam Al-Quranul Karim. Apa yang diperlukan oleh manusia dalam bimbingan hidup ini, mau senang ada dalam Quran, mau bahagia ada dalam Quran, dan ingin menanggung resiko hukuman dan berat bila meninggalkan apa yang ada dalam Quran. Jadi dengan demikian Quran menjadi penjamin kepada manusia yang imma dia akan bahagia dengan memahami dan mengamalkan, atau dia akan menanggung hukuman dengan dia tak mau belajar ataupun belajar tapi tak mahu mengamalkan. Dan ini adalah mukjizah yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Nabi Muhammad yang kekal abadi. Semua mukjizat para nabi hilang dengan perginya dan wafatnya nabi tersebut. Tidak ada yang terpelihara dengan lengkap sempurna seperti mana Al-Quranul Karim. Oleh sebab itu mukjizah-mukjizah yang ada kepada yang mukjizahnya Rasulullah ada dua. Mukjizah yang berakhir dengan wafatnya Rasulullah, yaitu seperti terbelahnya bulan, kemudian memancutnya air daripada jari jemari Nabi. Dengan wafatnya Nabi, maka itu sudah tidak ada, karena itu khusus diberikan oleh Allah kepada junjungan Nabi Muhammad SAW. Tapi di situ ada mukjizah yang kekal ditinggalkan oleh Rasulullah, yaitu Al-Quranul Karim. Inni tarikum fikum ats-tsaqalain ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada. Aku tinggalkan kepada kamu dua pusaka. Kalau kamu berpegang kepadanya, kamu tak akan sesat selama-lamanya. Dan dua pusaka itu nanti akan datang kepada aku nanti di telaga, kata baginda Rasulullah. Kitabullah wa itrati, Al-Quran dan juga ahli keluarga, yakni pegangan yang ditinggalkan oleh Nabi dan diteruskan oleh ahli keluarganya. Dalam riwayat yang lain, Kitabullah wa sunnati adalah iring semuanya antara firman Allah dan apa ditinggalkan oleh Nabi SAW yang diterjemahkan melalui para ahli bait dan juga melalui para sahabat, yang kesemua adalah ingin menerjemahkan wahyu, baik itu daripada Allah atau daripada Rasulnya. Mengenai Al-Quranul Karim, Al-Quran ini kalau kita melihat dari segi nuzulnya, penurunannya, itu berlaku dengan dua kaifiyah, dengan dua cara. Sekali turun dalam lengkap daripada Al-Fatihah sampai kepada An-Nas. Sekali turun seperti itu daripada Lauhil Mahfuz ke Baitul Izzah. Baitul Izzah ini satu tempat di langit yang dekat dengan bumi. Ada tempat namanya Baitul Izzah. Quran turun lengkap
6.666 ayat daripada Fatihah sampai kepada An-Nas dan Baitul Izzah. Demikian riwayat Sayyidina Abdullah ibnu Abbas. Dalam hal ini kita hanya boleh beriman sahaja. Baitul Izzah macam mana, yang seperti itu kita beriman. Tentunya Abdullah bin Abbas ketika meriwayatkan itu tidak meriwayatkan hal-hal yang gaib, kecuali beliau mendapat khabar daripada Rasulullah. Yang tahu hal yang gaib adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ketika Abdullah bin Abbas bercerita sedemikian, tidak mungkin dituduhkan kepada Abdullah bin Abbas dia buat-buat pendapat hal-hal yang gaib seperti itu, sementara beliau adalah seorang yang alim, yang wara, yang ahli ma'rifah, dan termasuk orang yang rajin belajar kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hanya penurunannya kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu berlaku selama 23 tahun. Bermula dari Nabi diangkat menjadi Nabi usia 40 tahun sampai usia 63 tahun Nabi wafat. Pada masa 23 tahunlah Al-Quran itu turun secara bertahap, sedikit demi sedikit. Hikmah daripada Al-Quran itu turun sedikit demi sedikit adalah untuk mengajarkan kepada kita manusia bahwasanya Al-Quran turun itu menyelesaikan permasalahan yang terjadi di masyarakat. Al-Quran turun secara bertahap untuk memberikan solusi kepada masalah-masalah yang terjadi di tengah-tengah masyarakat. Contohnya, berlaku tentang masalah dahulu, masalah anak angkat itu sama dengan anak sendiri, boleh mewarisi. Menantu angkat sama dengan menantu sendiri, jadi muhrim. Ini menjadi satu pegangan masyarakat Arab satu ketika dahulu. Ketika Allah Subhanahu wa taala ingin membatalkan hukum itu berlaku kepada anak angkat Nabi sendiri, yaitu Zaid bin Harithah. Dulu panggil Zaid bin Muhammad. Masyarakat panggil Zaid bin Muhammad. Orang kenal Zaid bin Muhammad. Jadi community waktu itu mempunyai pemahaman bahwasanya anak angkat sama dengan anak sendiri. Buktinya Zaid dipanggil Zaid bin Muhammad. Padahal itu tidak benar, mesti disebahkan kepada ayah yang sebenarnya. Karena itu terjadi di waktu itu dan ingin dibatalkan hukumnya, turun firman Allah Subhanahu wa taala, ud'uhum li'abaihim. Panggillah seseorang itu sesuai dengan nama bapaknya, siapa nama ayahnya. Maka tak boleh lagi panggil Zaid bin Muhammad. Maka berubahlah hukum Zaid bin Harithah, bukan Zaid bin Muhammad. Masalah khamar dahulu hal yang biasa orang minum arak, bukan hal yang pelik orang minum arak. Bahkan yang pelik kalau tak ada arak di rumahnya pada waktu itu. Maka Allah ingin membatalkan, mengharamkan akad arak ini. Maka diperintahkan step by step. Bagi tahu jangan mendekati salat kalau kamu dalam keadaan mabuk. La taqrabus salata wa antum sukara. Maka terhad masuk orang nak minum arak. Karena nak minum arak takut mabuk. Nanti masuk waktu salat dia tak boleh salat dalam keadaan mabuk. Allah larang untuk mabuk ketika ingin salat. Maka dibatasi waktu salat. Mungkin ada masa untuk minum arak itu lepas isyak dan lepas subuh. Karena waktunya panjang. Daripada zuhur sampai isyak dia tak boleh minum arak, dibatasi dulu. Kemudian bagi tahu bahwasanya arak ini bahayanya lebih besar daripada manfaatnya. Wa itsmuhuma akbaru min naf'ihima. Dibagi tahu seperti itu. Mula orang-orang Islam itu berjaga-jaga dengan arak sampai datang perintah Allah Subhanahu wa taala, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amali syaitan fajtanibu. Barulah semua kaum muslimin meninggalkan untuk minum arak. Bertanya berkenaan dengan orang yang dia menceraikan atau menghukum kepada istrinya. Kamu seperti ibu saya, untuk menghukum kepada istrinya, tak mau mendekati kepada istrinya. Dahulu orang-orang Arab bila ingin menghukum kepada istrinya seperti itu, maka dianggap istrinya seperti ibunya. Maka seseorang datang bertanya kepada Rasulullah, macam mana ya Rasulullah? Kata Rasulullah, ini sedang akan jatuh cerai engkau dengan dia. Turun firman Allah Subhanahu wa taala memberikan solusi. Ini contoh-contoh yang saya sebutkan sedikit daripada banyak permasalahan di masa 23 tahun itu. Permasalahan terkait dengan kekeluargaan, dengan suami istri, masalah faraid, warisan, masalah kehidupan bermasyarakat, masalah bersuci, masalah pemerintahan pun juga. Semua itu turun
Al-Quran membimbing kepada baginda Rasulullah SAW sehingga selama 23 tahun itu lengkap Al-Quran memberikan solusi kepada semua permasalahan. Itulah sebab kenapa Al-Quran diturunkan secara munajjaman, secara bertahap, yakni bukan sekaligus. Oleh sebab itu dikatakan dalam Al-Quranul Karim kalau Quran ini adalah sebagai syifa, penawar kepada segala permasalahan. Ma farratna fil kitabi min syai', kami tak tinggalkan dalam Quran sedikit. Apa saja permasalahan kamu mesti cari dalam Al-Quran, mesti ada. Permasalahannya adalah umat Islam kurang mengkaji dan mendalami Al-Quran, atau hanya menjadikan Quran kitab bacaan bukan kitab penghayatan. Dan tak sedikit sekali daripada umat Islam juga yang condemn kepada Al-Quranul Karim, katanya tak relevan di zaman kita sekarang, mungkin relevan zaman itu. Sementara yang menurunkan wahyu ini adalah yang menciptakan zaman sekarang ini, yang dianggap zaman milenium atau zaman teknologi. Yang cipta teknologi ini, manusia ini kan hanya kutip saja apa yang sudah disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang letakkan angkasa supaya satelit itu menggantung, bukan itu NASA yang jadikan suasana itu supaya menggantung seperti itu. Yang ciptakan di sana hampa udara semua itu menggantung, ya Allah Subhanahu wa taala, bukan NASA. NASA memanfaatkan guna besi apa semua supaya menggantung. Yang ciptakan besi siapa kalau bukan Allah Subhanahu wa taala? Dan guna benda yang sudah dicipta oleh Allah, tapi erogan. Oh, kita sampai ke bulan, la haula wala quwwata illa billah. Baru sampai bulan dah seronok sangat. Falhasil, apa guna sampai ke bulan kalau tak kenal kepada yang menciptakan bulan? Hatta sampai ke Merih, kalau tak kenal kepada Allah, apa gunanya? Paham tak? Ada berkenaan dengan Al-Quranul Karim. Al-Imam An-Nawawi dalam kitabnya ada membahaskan berkenaan dengan wain haqi an-nadharah ala kulli hal. Katanya dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, sebaik-baik kamu adalah yang belajar Al-Quran dan juga mengajarkannya. Dengan demikian, belajar Al-Quranul Karim merangkumi kepada membaca betul makhraj hurufnya, tajwidnya, belajar Al-Quranul Karim, menghayati maknanya. Hak Al-Quran itu dua. Yang pertama dipelajari cara bacaannya dan pemahamannya. Yang ketiga aplikasinya. Yang kedua adalah mengaplikasikan Al-Quran dalam kehidupan. Kalau tidak, maka Al-Quran hanya menjadi kitab bacaan sahaja tanpa dilihat praktikalnya kepada umat Islam. Oleh sebab itu umat ini adalah umat yang mesti menterjemahkan Al-Quran melalui perbuatan mereka, supaya Al-Quran dapat dilihat melalui perbuatan orang Islam. Fil hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda tentang orang belajar Al-Quran, alladzi yaqra'ul Qur'ana wa huwa mahirun bihi ma'as safaratil kiramil bararah, walladzi yaqra'ul Qur'ana wa yatata'ta fihi wa huwa alaihi syaqun lahu ajran. Rawahul Bukhari. Katanya barang siapa yang membaca Al-Quran dalam keadaan dia mahir, yakni dia belajar Quran sampai dia mantap bacaannya, sebutannya, tajwidnya, ya kan, lagunya, katanya taghannaw bil Quran, berlagulah kamu di dalam Al-Quran. Perintah daripada Nabi SAW. Walau demikian dilarang untuk melampau. Jangan sampai tujuan membaca Al-Quran hanya lagunya. Kadang-kadang orang baca Quran hanya fokus kepada lagunya saja, sampai itu kan dibuat-buat itu sampai ke peringkat tanattu'. Halakal mutanatti'un, akan binasa orang yang melampau. Hatta dalam Quran, orang yang melampau dalam bacaan Quran pun juga hanya pusing-pusing suaranya hanya untuk mengindahkan suara sahaja. Hada dikatakan sebagai orang yang mutanatti'. Kalau yang membaca Al-Quran dalam keadaan dia mahir akannya, maka dia akan bersama dengan para malaikat as-safaratul kiramil bararah, malaikat yang mulia. Adapun orang yang belajar Al-Quranul Karim sementara dia sukar, yakni membacanya itu susah nak boleh baca dengan lancar, dia masih silap sana, tergelincir sana, yang tetapi tetap berusaha juga untuk membaca, maka baginya dua pahala.
Yang pertama, pahala ingin belajarnya. Yang kedua, pahala sabarnya. Dia ingin tetap belajar walaupun susah. Dalam hal ini dikatakan, jangan ada seorang itu putus asa kalaupun tak betul dalam membaca Al-Quranul Karim. Nak sebut huruf gha, susah. Dha, susah. Nak baca dhal, susah. Dad, susah. Tak payahlah. Ingat, anda berpulang mendapat 2 pahala di sini. Kalau anda susah belajar Quran, nak sebut hurufnya, tetapi tetap istiqamah belajar, terima kabar gembira 2 pahala kepada orang yang susah tadi, karena sabarnya tetap untuk belajar Al-Quran Al-Karim. Hada yang pertama. Yang kedua, An Abi Umamah Al-Bahili radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumil qiyamah syafi'an li ashabihi. Bacalah Al-Quran, karena Al-Quran akan datang nanti di hari kiamat, akan memberikan syafaat kepada orang-orang yang rajin membaca Al-Quranul Karim. Faham dong? Di antara yang dapat memberikan syafaat selain daripada para anbiya, para ulama, dan orang-orang yang diberi peluang oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memberikan syafaat, itu kalau anda berpeluang dapat daripada orang lain. Tapi anda tidak boleh menjamin dapat syafaat. Tapi yang boleh beri jaminan beri syafaat, anda sendiri kalau berbuat bersama dengan Al-Quranul Karim melalui perbuatan kita. Kalau kita mengharapkan syafaat daripada orang, ya itu salah satu juga mendapatkan syafaat. Tapi itu perbuatan orang kepada kita. Tapi kalau Quran, perbuatan kita kepada Al-Quran, kalau kita jaga itu Al-Quran dengan kita membacanya, maka Quran itu akan menjadi saksi kepada Allah nanti di hari kiamat untuk memberikan syafaat kepada orang yang bersama dengan Al-Quran. Belum hari kiamat lagi, hatta di barzakh pun juga ditemankan oleh Al-Quranul Karim. Teman yang tidak pernah berpisah adalah Al-Quranul Karim. Saat nazak dia sedang dengan kita. Oleh hadza fil hadis, Allah tidak akan mengadab seseorang yang hatinya ada Al-Quran. Bila? Ya masa hidup, masa nazak, masa di barzakh. Macam mana dia nak dihukum sementara di hatinya ada kecintaan kepada Al-Quran dan belajar akan Al-Quranul Karim. Naam. Nabi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam, oleh hadza ketika seorang sahabat Nabi, suatu seorang itu setiap kali salat dia akan baca surat Al-Fatihah. Surat Al-Ikhlas. Qul Allahu ahad. Apa saja solatnya, yang selesai baca Fatihah surat mesti diakhiri dengan Al-Ikhlas. Maka sahabat di belakang pun komplain, apa benda ini? Setiap kali solat baca surat Al-Ikhlas, Qul Allahu ahad, Allahu ahad terus. Maka dikomplain kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ini si fulan selalu dalam solatnya membaca surat Ikhlas saja terus. Maka dipanggil oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, kenapa kamu berbuat demikian? Katanya, Rasulullah, ini uhibbuha, aku suka dengan surat Al-Ikhlas. Katanya, hubbuka iyyaha yudkhilukal jannah, cinta kamu kepada surat Al-Ikhlas akan masukkan kamu ke dalam syurga. Satu surat saja, Al-Ikhlas. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Adalah intinya dalam hatinya itu adalah ada ta'zim dan mahabbah kepada Al-Quran Al-Karim. Faham dong? Jangan sampai hati ini kosong daripada Al-Quran. Ya kan? Kalau dikatakan al-baitul ladzi la yuqra fihi al-Quran kal baitil kharib, rumah yang tak dibaca kalau tak dibaca di dalamnya Al-Quran, rumah itu menjadi rumah yang terbiar, walaupun banglo. Walaupun lampunya lampu merkuri, tahu merkuri itu, spotlight. Habis hancur, gelap, tak ada apa-apa nur di rumahnya daripada nur Al-Quran. Ini baru rumah yang buatannya daripada semen, pasir, batu, boleh dapat berkat Quran daripada nur Al-Quranul Karim. Al-Quran tempatnya bukan rumah kita ini, tapi kita punya dada ini, kita punya hati. Faham tuh? Kesan daripada Al-Quran itu sampai kepada rumah. Itu rumah saja terkena sinar, apatah lagi hati manusia kalau dia ada di dalamnya Al-Quran Al-Karim. Naam. Al-baitul ladzi yuqra fihi al-Quran yatara li ahli as-sama' kama tatara an-nujum li ahli al-ard. Rumah yang dibaca di dalamnya Al-Quran akan nampak cahaya rumah itu oleh penduduk langit, para malaikat, seperti mana nampaknya bintang oleh penduduk bumi. Tahu, malaikat kenal, ini rumahnya fulan, ini rumahnya fulan, rumahnya fulan, rumahnya fulan.
Oh ini flat, ada flat berapa, di 15-20 tingkat. Oh tak semua nampak cahaya, gelap semua itu, kecuali satu saja daripada 100 rumah tu, unit dekat satu flat, dan satu saja nampak cahaya. Tak ada baca Quran di 99 unit. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Faham dong? Kalau ba'du salihin ada sampai siapa namanya, Al-Imam Abdullah bin Husain bin Tahir, saya ingat, atau Abdullah bin Umar bin Yahya. Itu di rumahnya, di setiap kawasannya dikhatamkan Al-Quran. Sampai tangga nak masuk, naik ke rumahnya itu, setiap tangga dia khatam Quran. Tangga yang kedua dia khatam Quran. Duduk di tempat itu untuk menghatamkan Quranul Karim. Bercahaya rumahnya. Kalau Sayyidah Sultanah duduk di kuburnya menghatamkan 5.000 kali Al-Quranul Karim. Dia gali kubur sebelum mati. Gali kubur itu baca Quranul Karim. Faham dong? Ada orang-orang yang dia hatinya wala' atau mahabbah dengan Al-Quran. Qala sallallahu alaihi wasallam, yaqulu Rabb subhanahu wa ta'ala, man syaghalahu Al-Quran wa dhikri an mas'alati a'taituhu afdala ma u'tiya as-sa'ilin. وفضل كلام الله سبحانه وتعالى على سائر الكلام كفضل الله تعالى على خلقه رواه الترمذي. Faedah orang yang dia rajin membaca Al-Quran. Katanya, siapa orang yang dia sibuk baca Quran dan sibuk berzikir kepada aku penuhi segala permintaannya walaupun dia tak minta. Walaupun dia tidak minta, tak sempat nak minta, tak sempat nak doa. Sebab masanya digunakan untuk Quran dan zikir, maka segala permintaannya akan diberi tanpa dia minta. Dia sibuk dengan firman-Nya Allah, Allah sibukkan untuk memenuhi permintaannya. Faham dong? Kemudian katanya, aku akan beri kepadanya segala permintaan yang terbaik diberikan oleh orang-orang yang minta. Oh ya subhanallah, bukan sesuai dengan apa yang dia minta, yang terbaik di sisi Allah untuk dia. Faham tu, diberi bukan sesuai dengan apa yang diminta, tapi yang lebih baik lagi. Apa sebabnya? Sibuk dengan Al-Quranul Karim. Kedudukan firman Allah berbandingkan dengan pembicaraan-pembicaraan yang lain adalah perbandingannya umpama kedudukannya Allah dengan makhluk. Mana boleh disamakan Allah dengan makhluknya? Tidak boleh disamakan. Sama juga dengan firman-Nya Allah Subhanahu wa taala. Walihada bila disebut firman Allah Subhanahu wa taala dibacakan, wa idza qara'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Kalau Quran dibaca, istami'u, rakiz, niatkan, tujukan untuk mendengar. Kemudian ansitu, diam. Jangan ada baca Quran masih sembang-sembang. Jangan ada orang baca Quran sibuk dengan handphone. Jangan sampai ada orang baca Quran disibukkan dengan hal yang lain. Ini firman-Nya Allah Subhanahu wa taala. Sehingga dikatakan orang yang kalau berbicara dengan Allah kemudian dia berpaling, kenapa dia berpaling daripada aku? Kita khawatir tidak beradab dengan Allah kalau membaca Al-Quran disibukkan dengan benda-benda yang lain. Kadang-kadang kita pun lalai alpo dalam hal ini kan. Sedang baca Quran, handphone kita bergetar sikit, siapa ini kan. Walihada kalau boleh bagi jauh sikit handphone tu, atau bagi jangan vibrate, bagi off, bagi plane mode ya. Airplane mode supaya tak ada vibrate pun juga. Tapi kadang-kadang ada hal penting juga mendadak susah juga nanti kan. Falhasil sikapilah Quran ini seakan-akan kita sedang direct berbicara dengan Allah Subhanahu wa taala. Sayyidina Ja'far As-Shadiq mengatakan, saya membaca Al-Quran dengan penuh khusyuk sehingga saya dapat merasa kalau dia, yakni Allah, sedang berbicara dengan saya. Al-Guwa daripada istihdhar ketika membaca Al-Quran Al-Karim. Naam. Dalam hadis yang berikutnya tentang kedudukan orang di akhirat nanti bila dengan Al-Quran di dunia, katanya, qala sallallahu alaihi wasallam, yuqalu li sahibul Quran, iqra wartaqi warattil kama kunta turattil fid dunya fa inna manzilatak inda akhir ayatin taqra. Dikatakan kepada orang yang rajin bersama dengan Al-Quran, baca wahai si fulan, naiklah tinggi kedudukan engkau, bacalah Al-Quran seperti mana engkau membacanya di dunia, itu di akhirat nanti. Terus naik lagi kedudukan darjatnya di akhirat tinggi, seperti mana
dia di dunia menjaga kepada Al-Quranul Karim. Setiap hurufnya, setiap kalimatnya, setiap ayatnya menjadi sebab darjat yang diangkat oleh Allah untuknya nanti di akhirat. Sehingga dapat dibezakan ketinggian seseorang satu dengan yang lainnya di akhirat dengan sikapnya dengan Al-Quranul Karim ketika berada di dunia. Fahimtum? Sayyidina Mu'adz bin Anas mengatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man qara al-Qur'an wa amila bima fihi ulbisa walidahu tajan yaumal qiyamah dhau'uhu ahsan min dhau'i syamsi fi buyutid dunya. Fama dhannukum billadhi amila bihadza?" Barang siapa yang membaca Al-Qur'an dan mengamalkannya akan dipakaikan kepada kedua orang tuanya mahkota nanti di hari kiamat, yang cahaya mahkota itu lebih indah, lebih nyaman daripada cahaya matahari daripada di dunia, yakni yang memerlukan pada matahari ketika berada di dunia. Itu yang Allah berikan kepada kedua orang tuanya anak yang baca Quran, apalagi yang membacanya. Faham dong? Hadis ini memberitahukan kepada kita kalau kita punya anak, ajar mereka baca Quran. Jangan bahasa Inggris saja diajar. Biar dia baca Quran, biar dia paham maksudnya. Jangan hanya seronok bangga kalau anak hanya baca surat Fatihah saja. Seronok bila hafal 1, 2, 3 juzuk macam tu. Faham? Supaya kalau kita hanya seronok baca Fatihah saja, seakan-akan khalas wali min awliyaillah hanya dengan Fatihah saja. Akhirnya kita punya matlamat anak untuk jauh ke depan dengan Al-Quran hanya sebatas dengan Fatihah. Faham tu? Betul itu rukun daripada salat, betul. Tapi biarlah kita punya keinginan itu tinggi untuk anak-anak kita di dalam memahami Al-Quran Al-Karim. Faham tu? Gal ini anak yang baca, orang tuanya yang diberi mahkota. Anak sendiri jangan tanya berapa besar pemberian yang Allah berikan kepada anak tersebut. Faham tum? Gal ba'dhu salihin diceritakan orang tuanya itu sudah meninggal dunia dan berada di alam barzakh. Anaknya masih kecil, dihantarkan oleh ibunya belajar Al-Quranul Karim. Maka pertama yang diajarkan oleh gurunya adalah Bismillahirrahmanirrahim. Maka anak itu baca Bismillahirrahmanirrahim. Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada malaikat yang sedang mengadab bapaknya di kuburnya, "Gal angkatlah adab daripada si fulan karena anaknya menyebut nama aku dengan Ar-Rahmanir-Rahim, yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang." Macam mana anak menyebut nama aku Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, sementara orang tuanya aku hukum, aku adab, angkat adab daripada orang. Baru Bismillahirrahmanirrahim. Faham dong? Walihada anak mesti diajarkan Al-Quranul Karim. Itu ghanimah, itu baru modal yang kekal bagi orang tua, kebanggaan yang abadi bagi orang tua bila anaknya diajarkan akan Al-Quran Al-Karim. Faham dong? Hada kaitan Al-Quran ya dan fungsinya. Kemudian ada dijelaskan mengenai bagaimana seseorang menghormati ahli Al-Quran, ya, baik yang belajar atau orang yang memang pakar dalam Al-Quran. Yang pakar dalam Al-Quran bukan hanya membaca, tapi yang mengajar, yang memahami. Sebagaimana saya katakan, Quran bukan hanya kitab bacaan, tapi kitab untuk difahami sahaja, untuk difahami. Kalau di dalam Al-Quran katanya, "Waman yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub." Barang siapa mengagungkan syiar-syiar Allah, sesungguhnya itu hakikat ketakwaan dalam hati. "Waman yu'azzim hurumatillah fa huwa khairun lahu inda rabbih." Yang mengagungkan kehormatan-kehormatannya Allah itu lebih baik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Apa itu syiar-syiar Allah Subhanahu wa taala? Kita pergi ke Mekah kan? Di antara syiar-syiar Allah Maqam Ibrahim, syiarnya Allah Ka'bah, syiarnya Allah Safa dan Marwah, ya kan? Apa itu Maqam Ibrahim? Batu. Apa itu Ka'bah? Batu. Apa itu Bukit Safa? Batu. Apa itu Bukit Marwah? Batu. Jadi apa yang kita muliakan? Apa bezanya itu batu-batu dengan batu berhala yang disembah oleh kaum musyrikin, Lata, Uzza, semua Hubal dan macam-macam pun juga daripada batu juga, hanya beza bentuk saja, tapi dasarnya mungkin bahan batunya bahan batu yang sama. Apa yang membezakan?
Yang membezakan adalah batu-batu yang saya sebutkan itu makam Ibrahim, Ka'bah itu dimuliakan bukan karena batunya, tapi karena orang-orang yang mulia di sisi Allah yang mengamalkan apa yang Allah suruh kepada mereka, sehingga kesan daripada mereka itu dimuliakan hatta batu. Kenapa itu makam Ibrahim dimuliakan? Karena yang pijak batu itu adalah Nabi Ibrahim, bukan karena batunya. Kalau dari segi batunya mungkin batu permata lebih berharga dari segi nilai materialnya. Tapi kalau makam batu yang dipijak oleh Nabi Ibrahim, mana ada harta boleh menilai, dengan berapa akan dinilai? Paham dong? Karena kedudukannya karena kemuliaannya bukan kepada zat, tapi kepada kemuliaan yang Allah letak kepada Nabi Ibrahim. Sama dengan Ka'bah juga. Apa kemuliaan pada Ka'bah? Rumahnya Allah. Jadi tengok kepada Ka'bah bukan batu, ini rumahnya Allah. Sama juga Bukit Safa dan Marwah. Inna Safa wal Marwah min syairillah. Dua ini bahagian daripada syiarnya Allah. Apa? Bukit batu. Mulianya bukan karena batunya, tapi karena orang yang dia serah kepada Allah, pasrah kepada Allah, mentaati perintahnya Allah, sabar dengan apa yang disuruh oleh Allah. Siti Hajar yang ketika dia mencari air dan sabar mematuhi perintahnya Allah Subhanahu wa taala. Idan dengan demikian, kalau ini saja benda-benda boleh mulia karena orang yang mulia, orangnya sendiri macam mana? Faham dong? Jadi melihat orang, iya fisiknya sama, matanya dua, telinganya dua, rambutnya mungkin panjang atau pendek, ya kan? Badannya mungkin segak atau kurus, timbangannya mungkin 60-70 kg contohnya, mungkin sama, tapi mana boleh sama? Orang yang timbangannya 50-60 kg, ini hafizul Quran, ahli dalam ilmu. Yang satu bukan. Tentu yang ada Quran lebih mulia. Apa sebabnya? Kan sama-sama manusia, juga makan juga. Iya, ini ada Quran, yang ini tak ada Quran. Karena kemuliaan Quran itu yang mengangkat darjat orang itu. Faham dong? Jadi dengan demikian kita diperintahkan untuk memuliakan segala sesuatu yang ada kaitan dengan Al-Quran. Kertas ini, kertas A4, kalau kita gunakan bungkus, letakkan kacang di dalamnya. Setelah kita selesai makan kacang, habis, itu buang A4, masuk dalam masuk sampah. Coba dalam kertas A4 itu Bismillahirrahmanirrahim. Satu saja ayat, tengok di bawah. Oh, orang ambil akan bersihkan situ. Kalau boleh dibakar supaya tak kena pijak. Apa tujuannya? Karena memuliakan itu Bismillahirrahmanirrahim. Kan sama-sama kertas A4. Iya, tapi isinya lain. Yang satu A4 surat Ka'bah, yang satu lagi isinya Bismillahirrahmanirrahim. Tentunya berbeza. Fahim dong? Wahakata manusia. Dihormati karena ilmunya, dihormati karena Qur'annya, dihormati karena kedudukannya, ibadahnya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Fahim dong? Wa dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna min ijlalillah ikram dhi asyabatil muslim wa hamilul Qur'an ghairal ghali fihi wal jafi an. Katanya bahagian daripada menghormati Allah, orang yang menghormati orang tua daripada kalangan kaum muslimin yang lebih berusia karena usianya dihormati. Yang kedua, orang yang membaca Al-Quran atau yang membawa Al-Quran, hatta masih muda, hatta masih belajar, hatta masih umurnya masih sekolah-sekolah biasa, Quran itu yang ada di sana di dadanya dihormati karena Qurannya. Faham tom? Sehingga orang tua walaupun usianya lebih tua, tapi kalau time salat yang pembawa Quran itu jadi imam. Orang tua umurnya lebih tua, Quran didahulukan daripada segala-galanya. Wa fil hadis, Nabi itu ketika ingin mengubumikan jenazah setelah peperangan Uhud, satu liang lahat lebih daripada satu jenazah. Nabi itu sampai mengukur siapa yang lebih layak untuk diletakkan dulu ke dalam liang lahat daripada hafazan Qurannya. Di mana di antara mereka berdua ini yang lebih banyak hafal Quran? Bila ditunjuk, maka dia yang turun dulu. Dihormati, mungkin lebih muda umurnya, mungkin lebih usianya jauh, mungkin keturunannya beza, tapi Quran yang menjadi sebab penghormatan diberikan oleh Nabi kepada sahabat tersebut. Dia turun dulu, baru yang lainnya. Faham tom? Hada berkenaan dengan kemuliaan Al-Quran Al-Karim. Naam. Panjang kita nak bahas tentang Al-Quranul Karim ini ya. Ringkasnya kata Imam Nawawi mengatakan, "I'lam ya akhi, ketahuilah saudaraku.
Sesungguhnya daging para ulama itu beracun. Maksudnya adalah jangan mengumpat, jangan merendahkan, jangan memaki, jangan mencerca, jangan mencela ulama. Yang melakukan demikian umpama makan daging yang beracun. Siapa yang akan mendapat mudarat kalau makan makanan yang ada racunnya? Yang makan. Sama juga dengan orang yang mengaibkan ulama. Silakan berbeza, silakan tak bersetuju bila ada pendapat-pendapat yang ada cenderung dengan pendapat ulama yang lain, tapi jangan rendahkan. Faham tom? Dalam hal ini kita belajar untuk menghormati ulama, wajib menghormati kepada mereka walaupun berbeza pendapat. Jangan suka komen dekat Facebook merendahkan hanya berbeda dengan Anda. Kita pun kalau berbeza dengan orang lain kan, macam kita ini sudah jadi hakim di akhirat. Seakan-akan kita aja yang betul. Ini memang yang beri otoriti awak paling betul itu siapa? Faham tom? Qal inna luhumul ulama masmumatun wa adatullah ta'ala fi hadk astar muntaqisihim ma'lumah. Kebiasaan Allah Subhanahu wa taala kepada orang yang dia merendahkan, mencerca ulama untuk menghukum kepada mereka, itu sudah perkara yang amat jelas diketahui oleh semua kalangan. Ghairah, kecemburuan Allah kepada ulama terhadap orang-orang yang mencerca dan memaki kepada mereka, yaitu anna man atlaqa lisanahu fil ulama bithalb, orang yang dia mudah mulutnya mencerca para ulama akan dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala dengan al-thalb. Al-thalb ini akan dibuka dia punya aib. Ibtalahu Allah Ta'ala qabla mautihi bimautil qalb, akan diuji oleh Allah Subhanahu wa taala sebelum wafatnya dengan mati hati orang tersebut. Siapa dia? Orang yang dia menghina para ulama, karena ulama itu adalah orang yang ahli dalam Al-Quranul Karim. Semoga Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita kebersamaan dengan Al-Quran, istiqamah, rajin, setia berteman dengan Al-Quran, paham tak paham tetap bersama, betul tak betul bacaan tetap bersama juga, menghayati tak menghayati tetap juga bersama, mampu buat semua tak mampu buat semua tetap juga bersama, dengan azam untuk melakukan perubahan pada diri sendiri. Dengan begitu, sebaik-baik teman yang akan memenuhi hak persahabatan kepada kita adalah Al-Quranul Karim, di dunia, di nazak, di barzakh, dan juga di akhirat. Amin Allahumma amin. Bismillah. Rabbal alamin ya Rahmanu ya Rahim, salli Rabbi wa sallim ala khairil mursalin.